Untebe unokuya unqarhutha uzibelifitha hlona ntakuhlabshathana udibana amahlathi umfazi obelelidebhetha kamlanjani umthotho waphesa amasebethukela unoqhuma uyahlanza qhekeka ko ngumwaka ya ndiphaa kwesiya isigodi okanye ibandla kuthiwa imbokodo ebomvu phaa ezantsi kwamsebe. Heyi makhwapheni, hayi usengxakini. Ya batsho bathi awunalo ilungelo lokukhweleta. Hey uthini uFoster madoda phaa emadolweni? Hayi bhuti ndiyabonga ngenkcazelo yakho. Ithi ke le nto abazalwane makhwapheni akanalo ilungelo lokukhweleta kodwa kugcina seyinalo ngenxa yendawo le abekwe kuyo ikhwapha. Kuyenzeka ukuthi kanti wena umfake ekhwapheni ipressure iphezulu nale nto kuthiwa yi-high high bese lijuluka ikhwapha linuke bese yaphuthuka umakhwapheni. Ya mgqibele i-roll on agcine seyisispray enuka yonke indawo. Yetikisa mfaka amazithathele. Hayi mfowam uba uzeki yoba umakhwapheni udiyofa. Ya yabo le nto yakho umane uba ngumakhwapheni ugcine sewuphuthuka ekhwapheni andiyifuni loo nto eyo. Makhwapheni ndiyabuza unalo lilungelo. Makhwapheni ndiyabuza unalo lilungelo. Ndiyabuza makhwapheni unalo lilungelo lokukhweleta. Ndiyabuza makhwapheni unalo lilungelo lokukhweleta. Makhwapheni ndiyabuza unalo lilungelo. Makhwapheni ndiyabuza unalo lilungelo. Uthini uTswani madoda ngale? Uye usukude ngoxarhela phezulu. Ukola ngale ePort St Johns. Hayi tata ndiyabulela isapoti yakho. Ndibonga kakhulu. Hey hayi. Ndiyakubonga nawe makhwapheni tikisa. Isapoti yakho mfo wami kodwa into engayithandiyo le uba ngumakhwapheni. Uthini nomanyana umama ekhaya? Uthini unomfundo? Khuphuka kanjalo tholela imnyama ebhesini. Bekade uyayivoxa baba, bekade uyayivoxa baba. Uthini mathintane ekostineni? Hlala kanjalo Mphemba ngapha emaqhosheni. Hlala kanjalo ezikinobheni ucofacofa amaqhosha apha. Hey Mphemba, Mphemba. Eva.